Ensuite, donc, deuxième partie, غنشوفو structure vectorielle de MNP de K. Donc, premièrement, نشوفو l'addition des matrices، يعني الجمع ديال بزاف ديال les matrices، الجمع. Ok. Donc, la somme A plus B égale à C et la matrice M fois P définie par taille ديالها M fois P, de taille M fois P, donc N lignes P colonnes, quel que soit I entre 1 et N, J entre 1 et P, on a A I J plus B I J égale à C I J. Donc, شنو كنديرو؟ كنجمعو les coefficients. Par exemple, mais attention, خص يكون عندهم نفس la taille، نفس la taille، ماشي اللي عندها taille 3 fois 2 ولا عندها taille 4 fois 6 وتدير لهم l'addition. Impossible, ok. Donc, par exemple, A égale à par exemple 4, 3, 2, 1, ou 4, 1, 2, 6, 2, 7, par exemple 4, 1, 1. Et B égale à par exemple 2, 2, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, par exemple. Ok, donc A plus maintenant C égale à A plus B, donc égale à 4, 3, 2, 4, 1, 2, ولا كنا نديرها direct, donc ما كاينلاش نبقاو يعني الوقت. Donc, premier coefficient plus premier coefficient, 4 plus 2 égale à 6, 4 plus 3 égale à 7, 6 plus 6 égale à 12, 4 plus 2 égale à 6. Donc, première ligne كملنا. Donc, deuxième ligne, 3 plus 2 égale à quoi? Égale à 5. 1 plus 4 égale à 5. 2 plus 7 égale à quoi? Égale à 9. 1 plus 2 égale à 3. Donc, troisième ligne, 2 plus 1 égale à 3. 2 plus 5 égale à quoi? Égale à 7. 7 plus 8 égale à quoi? Égale à 15. 1 plus 3 égale à 4. Très bien. ما كاين اسهل من l'addition. L'addition ما كاين اسهل من كتب les coefficients عندهم نفس الموقع وكتجمعوا صايب. Donc كتجيو دابا ندوز دابا deuxièmement, multiplication d'une matrice par un scalaire. Multiplication d'une matrice par un scalaire، يعني تضرب واحد les matrices في واحد scalaire. Ok, le produit de A égale à A I J appartient à M N P، يعني N ligne et P colonne, par alpha، يعني par scalaire alpha appartient à K, et la matrice alpha point A égale à A fois A I J. Ok, donc كتشد les coefficients، كل coefficient كتضربو في alpha. Très bien. Donc, par exemple A ياك، par exemple 3 3 ياك fois A par exemple égale à quoi? Donc غدير 3 fois 4 égale à 12, 3 fois 4 égale à 12, 3 fois 6 égale à 18, 3 fois 4 égale à 12. Donc, deuxième ligne, 3 fois 3 égale à 9, 3 fois 1 égale à quoi? Égale à 3, 3 fois 2 égale à 6, 3 fois 1 égale à 3. Donc, troisième ligne, 3 fois 2 égale à 6, 3 fois 2 égale à 6, 3 fois 7 égale à 21, 3 fois 1 égale à 3. Par exemple, C égale à, par exemple, oh là, on dirait D. 4, 3, 2, 1, 6, par exemple 5. Donc, par exemple, 2 fois D égale à quoi? Égale à le coefficient. Donc, 2 fois 4, 3, 2, 1, 6, 5 égale à, donc 2 fois 4 égale à 8, 2 fois 2 égale à 4, 2 fois 6 égale à 12, 2 fois 3 égale à 6, 2 fois 1 égale à 2, 2 fois 5 égale à 10. Très bien. Donc, يعني ماشي شي حاجة صعيبة. Donc, l'addition, multiplication par un scalaire ما كاين مثال منهم. Bien. Donc, نقراو la proposition. عندنا واحد proposition، عندنا A plus B égale à B plus A. Donc, commutativité de l'addition. Ok. A plus B plus C égale à A plus B plus C. Donc, l'associativité de l'addition. A plus 0, يعني la matrice nulle égale à la matrice nulle plus A égale à A. Donc يعني ما كتاثرش لا جمعتي واحد la matrice nulle مع matrice ما غاديش تاثر عليها. Donc alpha plus bêta fois A égale alpha fois A plus bêta fois A. Donc distributivité. De produit par l'addition. Donc alpha fois A plus B égale à alpha fois A plus alpha fois B. Donc يعني la démonstration ديالها très facile. Donc نديمونطريو على هادي. ديمونطريو على هادي. Donc السي الاخر كله ساهل. Donc غنستعملو غير définition غنمونطريو عليها. هنا تشوفوا جبت كيفاش غنمونطري عليها. Donc ماشي شي حاجه صعيبه. Donc démonstration ولا ال preuve. Ok, donc montrons alpha plus bêta fois A égale à quoi? Égale à alpha fois A plus bêta fois quoi? Fois A. Donc soit A égale à A I J avec I entre 1 et N, J entre 1 et P. Donc on a alpha plus bêta fois A égale à quoi? Égale à alpha plus bêta fois A I J. Donc يعني ال coefficient, donc يعني donc ça يولي بحالهم. Donc هذا appartient à K, هذا appartient à K, هذا appartient à K, هذا appartient à K. Donc 5 plus ولا fois 4 plus 3 يعني دير النص ديال K هادي. OK, نفس القضيه مع هنايا. Donc égal à quoi? Égal à alpha fois A I J plus bêta fois A I J. Donc égal à quoi? Égal à donc ça égal à quoi? Alpha fois A plus bêta fois A. Ça y est. Très bien. Donc نتمنى يعني تكونوا فهمتوا. Donc باش نديرو ال produit. Bien, ensuite, donc troisième partie غنشوفو ال produit des matrices. Produit des matrices اللي فيها شويه الخدمه, mais راها ساهله, ماشي شي حاجه صعيبه. Donc premièrement, définition, soit A égale A I J, B égale A I J. Donc ال taille ديال de A هو n P, n fois P, وال taille ديال B هو P fois Q. رد البال, ال taille ديال هادي, ال taille ديالها هو n fois P, ال taille ديال هذا شنو هو؟ هو P fois Q. Très bien. Donc, alors le produit C égale à A fois B est une matrice N fois Q définie par C I J, يعني le coefficient du produit égale à la somme de A I K fois B K J avec K allant entre 1 jusqu'à P. يعني la somme ديال A I K fois B K J. Donc يعني نبسط لكم هذه بحال اللي قلتي هي égale à I 1, ok, plus ou la fois B, B quoi? B1 G plus AI2 fois B2 G plus etc plus A I P fois B P G. Très bien. Donc يعني ماشي شي حاجه صعيبه. نعطيو exemple اولا قبل نعطيكم بحال اللي قلتي en général كيفاش زعما تحسبوها. Donc la matrice A par exemple, A égale à ça, و B par exemple le produit ديالنا Donc, par exemple, A. Donc, A1, 1, A1, 2, A1, P. Ok? A2, 1, jusqu'à A, N, 1. Jusqu'à, sinon, A, N, P. هنا les coefficients de la matrice P. Donc B1 1, B1 2 jusqu'à B1, ولكن les nombres des colonnes رد البال هو Q هاد المره, B1 Q. Ok, B2 1, ok, jusqu'à هنا B, ولكن هاد المره ال taille ديالها هي P fois Q. Donc le ligne P et le colonne Q. Ça, le nombre de lignes. B P I 1. Très bien. Donc ça fois ça. Donc le produit ديالنا donc لاحظوا معايا. Donc première ligne fois première colonne، يعني غنضرب A11 fois B11 plus A12 fois B21 plus et cetera plus A1P fois BP1. OK، لاحظتوا معايا يعني عندهم نفس ال nombre. علاش داكشي؟ علاش كنقولوا خاص les nombres de lignes égal les nombres de colonnes de la matrice 2. OK، donc هدا C11 et cetera C1. Mais هنا شنو غادي يكون؟ يعني les nombres ديال les colonnes شحال غادي يكون؟ غادي يكون Q، ماشي P، رد البال Q. Donc هنا C n 1، هنا C n Q. Donc باش نفهمو نعطيو يعني شي exemple. Donc exemple par exemple 1 2 3 4 fois. هي الا كانت carré مزيانه donc غادي يكون le nombre de lignes égal nombre colonnes مزيانه. OK، donc 3 2 1 2 donc égal quoi. Donc نشوفو كيفاش غنحسب. Donc لاحظوا معايا غنسد 1 fois 3 égal quoi. 1 fois 3 1 fois 3 égal 3 plus 3 fois 1 égal quoi, égal 6. Donc première équation 6. C'est très bien. Donc غنشد عاوتاني première ligne fois deuxième colonne. 1 fois 2 égal 2 plus 3 fois 2 égale à 6. Donc plus 6 égale à quoi? Égale à 8. Donc on va 8. Donc 2, deuxième ligne fois première colonne. Donc 2 fois 3 égale à quoi? Égale à 6. Plus 4 fois 1 égale à quoi? Égale à 4. Donc égale à quoi? Égale à 10. Donc on dirait 10. Donc deuxième ligne fois deuxième colonne. Donc 2 fois 2 égale à 4. Plus 4 fois 2 égale à 8. Donc égale à quoi? Égale à 12. Donc 12. Très bien. Donc نعطيو exemple اخر. Par exemple 1 2 3 2 2 par exemple 1 fois. Donc taille ديال دي quoi 2 fois 3 يعني deux lignes et 3 colonnes. OK، donc هنا خص يكون عندنا 3 colonnes وال lignes ماشي مشكل كيف ما كانوا. OK، donc par exemple 1 2 3 OK 4 5 6 par exemple 8 2 2 par exemple égal. Donc première ligne fois première colonne. Donc 1 fois 1 1 plus 2 fois 2 égale à 4 plus 3 fois 3 égale à quoi? Égale à 9. Donc plus 9. Donc 9 plus 1 10 donc plus 14. Donc 14. Donc premier coefficient 14. Donc première ligne fois deuxième colonne. Donc 1 fois 4 égale à 4, 2 fois 5 égale à 10, 3 fois 6 égale à quoi? Égale à 18. Donc 18 plus 4, 22, 22, 32. Ok, donc première ligne fois troisième colonne. Donc 1 fois 8 égale à quoi? Égale à 8, plus 2 fois 2 égale à 4, plus 3 fois 2 égale à 6. Donc égal à quoi? Donc 12, 12 plus 6 égale à 18. نتمنى يعني ما نكونش غلطت. Bien. Donc deuxième ligne fois première colonne. Donc 2 fois 2 égale à 2, plus 2 fois 2, 2 fois 1 égale à 2, 2 fois 2 égale à 4, plus 1 fois 3 égale à 3. Donc égal à quoi? Donc 7, 8, 9. Donc 9, donc 9. Donc deuxième ligne fois quoi? Fois première ou la fois deuxième colonne. Donc 2 fois 4, 8. 2 fois 5, 10. 1 fois 6 égale à 6. Donc la somme, 18. Donc 24. Très bien. Donc 24. Bien. Donc deuxième ligne fois troisième colonne. Ok. Donc 2 fois 8, 16. 2 fois 2 égale à 4. Plus 1 fois 2 égale à 2. Donc égale à quoi? Donc 16, donc 20, 20, 22. Donc 22. Ça y est. Donc la taille ديال produit هو deux lignes et 3 colonnes. لاحظتوا واحد. Très bien. Donc يعني كنتمنى تكونوا يعني فهمتوا ال produit، يعني ماشي شي حاجه صعيبه. Donc اجي دابا ندوزو proposition. A fois B fois C égale à A fois B fois C. Ok, يعني associativité. Ok. A fois B plus C égale à A fois B plus A fois C. يعني distributivité de fois par plus. Donc A fois 0 égale à 0 fois 1 égale à 0. Donc la matrice fois la matrice nulle égale à 0 égale à la matrice nulle fois A égale à 0. Ok, donc كتأثر la matrice nulle كتأثر في ال produit. Bien. Donc نسولكم واحد السؤال. واش A fois B égale à B fois A؟ يعني واش ال produit commutatif؟ اللي قال لي oui راه غلط، اللي قال لي non راه صحيح. Donc بالنسبه لل produit ماشي commutatif. Ok، يعني كاين شي produit يكون commutatif، ولكن اول شرط خاص يكون بعدا ال matrice carrée، بجوجهم carrées، وعاد نشوفوا الشرط الثاني. Ok, mais en général le produit n'est pas commutatif. Ok, bien. Donc نعطيكم واحد proposition démontrer عليها. Donc démonstration ديال هادو ساهلين، ماشي شي حاجه صعيبه. غنديرو دير définition ونمونطريو عليها. Donc ماشي شي حاجه يعني صعيبه كيف ما شفتو، يعني بحال دابا A fois B fois C. Donc A B fois C غندير définition وغندير عاوتاني coefficient fois ça. Donc غندير coefficient, donc la somme. Donc غيكون عندنا la somme يعني commutativité يعني او associativité. Donc غادي نخرجوا في هادشي. Ok, donc غنعطيكم الحاجه المهمه، يعني الحاجه اللي غتكون اللي بحال اللي قلتي اكثر من هذيك. Ok, كيقول لك واحد proposition. ناخذ واحد les matrices، soit واحد la matrice appartient, soit مثلا A appartient à M n P، يعني n ligne P colonne. Ok, donc عندنا A fois l'identité، ولكن اسم l'identité، حيت عندنا l'identité كي تكون خصنا نشوفو يعني la taille. Donc خصني يكون عندنا le nombre de colonnes égal le nombre de lignes de ça. Donc le nombre de lignes de ça, donc P خص يكون P، يعني le nombre de colonnes de A هو P. Donc خص يكون le nombre de lignes de ça égal P. Donc matrice اصلا identité carrée, donc égal A et ولكن هاد المره le nombre de lignes fois A égal A. Ok, ردوا البال، هنا راه درت et n، يعني هنا et P وهنا et n. علاش درت et n؟ حيت خص يكون عندنا le nombre de colonnes ça égal le nombre de lignes ça, le nombre de lignes ça égal n. Donc خص l'identité تكون n، حيت اصلا l'identité le nombre de lignes égal le nombre de colonnes, donc ما عندناش مشكل. Ok, donc démonstration ديالها très facile. Démonstration. Donc démonstration ديالنا ماشي شي حاجه صعيبه. Bien, donc l'identité égale à par exemple delta IJ avec donc IJ, donc et entre par exemple 1 et n, IJ entre par exemple 1 et n. Par exemple هنا عندنا مثلا P غتكون 1 et P 1 et P avec égale à 1 si I égale à J, sinon égale à 0 si I différent J. Ok, très bien. Donc وحده فيهم نديرو مثلا هذه حيت درنا n، donc نديرو هذه راه بحال هذه. Donc l'identité fois A, donc par exemple A égale à A et J avec I entre 1 et n et J entre quoi et quoi, 1 et P. Donc A fois l'identité fois A égale à donc delta I J. أولا نديرو la somme ديالنا، نديرو définition directe. Donc égale à la somme K entre 1 jusqu'à quoi, jusqu'à n، ياك، ديال S ديال I. K fois A K J. Donc égal à quoi؟ Donc غدير بالنسبة لهنايا، donc دابا غنستعملو يعني la somme. Donc or I différent J, on a quoi؟ I J égale à 0. Donc I N fois A égale à la somme. Donc une fois غادي يكون K différent I, donc غادي يكون 0. Donc شنو غتبقى لينا؟ غير delta I fois A I J. متفقين؟ Donc A I J وهذه égale à quoi؟ Égale à 1. ها هي، حيت علاش؟ I, donc I égale J, donc égale à 1, donc غتبقى ليا A I J. صحيح، démonstration يعني très facile. Bien, donc كنتمنى تكون يعني فهمتوا ال produit des matrices. Bien, باش نمروا لحاجه اخرى.